etendereti egotoka ewodi ya Bokimonge ebunge ya Bomachoge burabo nigo eng'ombe ya biara emori etabwati amagoro abosio asebono abanyene banyarkoba kutwara omondoko monene ekiagera mbanyakorora egekorobunekio ase chinsemechio oyo minto Apollinaris nari noroboti orwo nasenke yiga yomugakanya kundi nyanumba iyo kutoka sekenyero kendereti wodi ya Bokimonge ebunge ya Bomachoge burabu asobware ni gokorore ng'ombe yiga amone mori yaye ibwata afiengia kurende gento tamanyeti nkeribu na emori yo ngare ekero kwenye ikange ningebwata amagoro abera maiga asa ya busia tayo ekenakia kone narorire getang'ani kuruna chitebo mochigoyo egetang'ani kegima nanyorire emori etabwati magoro onsi ibwata amagoro amagega aya busia tayo gakubete ekenakia kone getang'ani giakorekanira sintu bari twakerigereire na intwe twabete no gukumia soko nyorege kone kengabune keiga tingo tuguta ari tingo nyeita ikine gento gitongukia nyasaye tongete korwenda ya ngina bantu bakumeti monto tayo nakororege kone muneke nege kore getikete amate yiga no moichano monge asekeria bagoteba buna eng'ombe yo nigo yanyarire konyora chimori chia yabuya mochandondo tayo yende tiana ko base ng'ombe yiga turatenga usiana konyora ng'ombe kerema gusire nchira chinde nere mori ya entang'ani ya chite goto gukumyo kona senke yiga tindo jingamonya kari onde na chitaga konyeringori kere mosigo ono eng'ombe na be konyora chimori chia yabuya amori yeye ni ya gatatu nonya tinde iba ekonyora chimori buya wone kena kia kone kia chite koba nande mori ene ya bana chintaka na ntigeire yarenge nyina bana nanjense mere tingongo nkonyerere chintaka na chiane erekwene kiabuna nkonyorire ndagira yaye ya mabere nigemori yugusirwa amagoro amagega gotenena elio kogonka because support ne ringa niye gusirwa amagoro abosio yamanya kunyara kogonka tindi konyara mbo timbwati ma konyara konyegongia omwana ora okoranyi sport yake na bekongusa wono ngakingo tikonyora rigongi nyagongeri konga kora kunko wangere tebwati shidende yonsi enyina nero boigo tebwati shidende yonsi oikamuna kuruya chagite goikamuna yaikirete iga nabo yabwate another complications oikira muna wona yachite ko benge chinga bune yiga ngakingo kora ege koroberwa amagoro ngoroberu tigakare nenyora amagoro ntonye bekere kende etenene nuko nakukuburia kwaba gutyase amate nabo igo abo bisabetugo aba veterinary kera bagutara bacha baligerie ebintu ngubunebi twamanya ng'eshida ninkekora ebintu bunebi aba onye babwata oborori bori baranya gokonya tokonye ebinde mbichi ko babo igo chimambia se monye chinse no nyaba egakonege kabere tororo ondage kaba muneke nero ranyare gonsemia kinjera ransemia angere bonkorende getongu ekigenya sai ngetindi gogetuguta osie kenege tang'ani kiaba ingechi ntochi kuna utware recurrence nandi tubwate nchirera anyare gokonya ntochi kuna koriyo bolimboli atambe no bolimboli borasitore ibago tenga kerota maiti nchira nigo kuboli yagera gwatebigwa ko reporter getaseni gen Soko TV ncheri atana Apollinaris aka